Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Вакчияк валтӥсез сярысь. Укмысэтӥ но 11-тӥ классэз йылпумъясь нылпиослы экзамен бырйыны трос дыр ӧз кыльы ни. Валэктон сётоно нырысетӥ тулыспалозь. Кылбурчи, критик, профессор Роза Яшина 85 арес тырмонзэ пусйиз. Удмурт кылэз, литератураез эскерон удысъёсын тодосчилэн ужъёсыз пусйымон. Шаерысь йӧскалык огазеяськонъёс дэмен Вуж Выль арез пумитазы. Сыӵе шулдыръяськон выжы калыкъёс куспын 10-тӥзэ ортчиз ни. Туннэ Россиысь прокуратураын ужасьёс ӧнер нуналзэс пусъё. 296 ар талэсь азьло ӵапак та нуналэ Пётр Первый эксэй кунамы чаклась-эскерись но кыл кутӥсьёс кылдытон сярысь пуктэт кутӥз. Удмуртиысь элькун прокуратуралэн та дыре ёросъёсын но каръёсын 34 ёзэтъёсыз ужало. Отын 500 пала ӧнерчиос тыршо, соос пӧлысь 350-лэсь ятырез прокуроръёс. Туннэ ӧнер нуналзылы сӥзем кенешонын ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Озьы миым элькунысьтымы прокуроръёс 50 сюрслэсь ятыр йыружъёсты алыны быгатӥзы. Соос доры шаерамы улӥсьёс эрикрадъёссэс утён вылысь вазисько. Озьы 23 сюрс вазиськонъёс эскеремын. Прокуроръёслэн юрттэменызы калыклы ӝегатэм 260 миллион манет уждунзы тыремын. МВД-ын ужасьёс иворто: уксё воштон реформа мынэ шуыса, Ижкарын пӧяськыса коньдон лушкан учыр пусъемын. Озьы арлыдоослэсь 44 сюрс манетсэс талазы. Кык нылкышноос асьсэды пенси фондын ужасьёс шуыса вераллям. Коньдонлэсь номеръёссэ пе гожъяно. Арлыдоос соосты коркаязы пырыны лэзиллям, одӥгез кухняын гожъяськон вакытаз, мукетыз диван вылэ кельтэм коньдонэз пӧечи уксёен воштэм. Нылкышноос кошкем бере пенсионеръёс уксёзэс воштӥллям шуыса валатскизы, йыртэмасьёс тросгес коньдон кельтӥллям. Арлыдоос соку ик внуксылы ӝингыртӥзы, со вераз ини уксёзэс пӧечи уксёен воштӥллям шуыса. Али полициын ужасьёс утчало йыртэмасьёсты. Ижкар полиция адямиосты чакласькыны куре. Уксёез воштон сярысь вераськонъёс зэм ӧвӧл. Эшшо котькин тодыны кулэ: коньдонэз коркась корка ветлыса уг вошъяло. Пенси фондын ужасьёс но клиентъёсты офисъёсазы гинэ возьмало. Кин ке та выллем учырен пумиськиз ке, соку ик полицие 02 номеръя жингыртоно. Ижкарын ӝоген нырысетӥ классэ кутон понна куриськонъёсты люканы кутскозы. Али котькуд школа борды юнматэм интывылъёсты радъяло. Кылем арын кадь нимысьтыз саклык гимназиослы но лицейёслы. Соос Ижкарын 11, отчы куриськонъёсты быдэс шоркарысь куто. Чакламъёсъя, ужкагазъёсты 26-тӥ толшоре люкалозы. Со одӥг нунал ӵоже мынэ, шуиз элькунысь дышетонъя министерствоысь ёзэтэн кивалтӥсь Лариса Пластинина. Анай-атайёс куриськонъёссэс кун услугаосъя портал пыр но дышетсконние мыныса гожтыны быгато. Пыр-почгес ивортон дышетон учрежденилэн сайтаз пырыса басьтыны луэ. Нош укмысэтӥ но 11-тӥ классэз йылпумъясь нылпиос азьын туннэ юан сылэ: кыӵе экзаменъёс сётоно? Дыр трос ӧз кыльы ни, валэктон сётоно нырысетӥ тулыспалозь быръемзы сярысь. Бӧрысь дышетонъя но тодосъя министерствоен списокъёс кылдытэмын луозы. Министерствоын тужгес но дыртыны куро азьвыл аръёсы школазэс йылпумъям но выльысь ЕГЭ сётыны малпась егитъёсты. Ӵапак соос ӵемгес куриськонъёсынызы беромо. Туэ шаерамы экзамен сётозы 19 сюрс укмысэтӥ классэз, 7 сюрс 11-тӥ классэз йылпумъясь нылъёс но пиос. Алнашысь Байтерек школаын ЕГЭ сётӥсьёссы туэ укмыс. Азьло ке кылёо вал милям почти быдэс классъёсмы, милям вань профессиональное обучение, соин ик милям туртто вал правоос басьтыны уже, образованиен потыны, профессиен потыны. А сейчас ЕГЭ-ен валче уже ӧжытгес кылё ни, кылё кудъёсыз, кудъёсыз туртто уже высшее образование басьтыны. Укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс одно ньыль предметъя экзамен сёто. Кыкез соос пӧлысь ваньмызлы, со математика но ӟуч кыл. Мукет кыксэ быръёно. 11-тӥ классэз йылпумъясьёс кык предметъя гинэ тодон-валанзэс эскерыны быгато. Что касается предметов по выбору, то у учащихся 11 классов здесь уже полный выбор, то есть они могут не выбирать ничего, если не планируют продолжить образование. Они могут выбрать один предмет, то есть тот, который им необходим при поступлении, допустим, русский, математика обязательно, и один, например, информатика. Либо два, три, и уже в зависимости от того, в какую сферу применения своих знаний они, ну вот, видят для себя в будущем. Сегодня у нас тема «Формула тонкой линзы». Байтерек школаез йылпумъясьёс экзамен сётоно тодметъёссэс ваньзы тодо ни. Мон азьло ик тодӥсько вал ни, кытчы мынӥсько, туж шаплы быръи физика предметэз но, сельхозакадемие мыныны малпасько, электрик луыны. Предмет выбирать карыку, мон рос-прос малпаськи, быръи английский но литература. Малпасько мыныны со направление, иностранный языкъёсын. Конечно, ЕГЭ азьын кышкыт луэ, со экзамен, кудӥз сётэ милемлы сюрес бадӟым улонэ. Та школаын быдэс Алнаш ёросын сямен ик экзамензэс кыклы сётӥсьёс ӧвӧл. Дышетсконэн шоро-куспо балл 67 котырын луэ. Стобалльникез, конечно, уг луы, но средний балл со вань соос пӧлын. 80, кӧня самой тросэз, 89-ёс вал-а, мар-а, тӥни озьы. Школа кивалтӥсь сое дышетӥсьёслэн тыро-пыдо ужаменызы валэктэ. Уго гуртъёсын котькудӥз урок индивидуальной, дышетскисен нимаз ужам сямен ортче. Урок бӧрсьы но дунтэк ужаны нокин пумит уг луы. Мон озьы ик шуисько соослы, со тӥляд ужды, тӥляд ужды. Но с одной стороны, ведь если малпаськод ке, дышетӥсь должен сётыны база. База. Но гуртын озьы уг луы, уг луы. Гуртын туртто, чтобы раз со дышетӥз со ученикез, со ученик мед потоз умой знаниосын. Таӵе амалъя ужамлэн емышъёсыз но син азьын. Алнаш ёросысь школаосты йылпумъям егитъёс туннэ Ижысь вузъёсын сяна тодон-валан люкало Казаньын, Москваын но Петербургын. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы пуэдэн висисьёс пӧлын тужгес тросэз нылпиос. Таяз арын 10 нунал ӵоже эмъясьёс доры юрттэт курыса 5,5 сюрс пала улосчиосмы вазиськизы. Соос пӧлысь 4 сюрслэсь уноез 14 аресозь пиналъёс. Роспотребнадзорлэн управлениысьтыз ӧнерчиос верамъя, та вакытэ эпидгожмимен ӵошатыса 12 процентлы улӥын. Ӧнерчиослэн чакламзыя, огъя югдур вылын шӧдӥськытэ кыскыле шутэтскон нуналъёс. Тросэз ваньмон дырзэс пайдаё ортчытӥзы: кырын-бурын юмшазы, чылкыт омырен шуказы, нискылазы, мугорзэс кыдатӥзы. Озьы ке но, быдэс Удмуртиез чакласа, югдур огсыр возиське ке, куд-ог муниципал кылдытэтъёсын эпидгож вылӥын пусъемын. Со Дэбес, Каракулино, Шаркан, Красногорск, Пичи Пурга, Дэри, Балезино, Вавож, Эгра ёросъёс но Можга кар. Кутскем ар узыр луоз юбилейёсын. Туэ 100 ар тырме быдэс Россиысь удмуртъёслэн нырысетӥ съездзы ортчем дырысен. Соин валче «Удмурт кенеш» Елабугаын пумиськон, бадӟым конференция люканы чакла. Мукетъёсыз бадӟым дырпусъёс герӟаськемын Кузебай Гердэн но Ашальчи Окиен. Та тодмо но дано адямиос вордӥськем дырысен туэ 120 ар тырме. Туж бадӟым мылкыдмы та ужрадъёс Ижкарын гинэ медам ортче шуыса, именно элькун ужрадъёсты ортчытыны со ёросъёсын, кытын вордӥськемын та адямиос. Озьыен, нырысь февраль толэзе луоз научно-практический конференция «Герд лыдӟонъёс» Вавож ёросын, но «Ашальчи лыдӟонъёс» апрель толэзе со луоз Грах ёросын. Ватсалом на, удмурт югдытӥсьлы сӥзем ужрадъёс туннэ ик кутскизы ини. Ижысь Геннадий Красильниковлэн музей-юртаз, кылсярысь, Гердлэн пӧртэм ласянь улон шоры учкемез, творчествоез но улэмез сярысь вераськозы. Нош 14-тӥ толшоре Кузебай Гердлэн вордӥськем нуналаз мылкыд карисьёсты возьмало солэн синпелетэз дорын. Татын ик Гердлэн кылбуръёсыз чузъяськозы. Бӧрысь Йӧскалык музейын адӟытон радъямын луоз. Удмуртлыкез кылъя но литературая ужъёсыныз узырмытэм эшшо одӥг дано адями та нуналъёсы юбилейзэ пусйиз. Роза Яшина 1-тӥ толшоре 85 арессэ тырмытӥз. Тазьы гинэ ветлӥсько ведь мон ини. Кылбурчи, очеркъёс гожъясь, литературовед, критик, профессор — ваньмыз та кылъёс Роза Ивановна сярысь верало. Паськыт но узыр вал та кышномуртлэн улон сюресэз. Тыро, буш ӧй вал улонэ. Тыро вал. Выльысь но, это, быръёно луысал ке, кызьы ай шуод, сюрес, улон сюрес. Со ужме ик ортчытсал кадь потӥсько. Выльысь. Выльысь студентъёсын адӟиськеме потэ, выльысь пиналъёсын, школаосын. Роза Ивановна улонэзлэсь бадӟым люкетсэ УдГУ-ын, со вакыт пединститут вал ай, ужаз. Кузпалыныз но, Даниил Яшинэн, татын ик тодматскиз. Дэбес педучилище бере нырысетӥ курсэ лыктэм нылашлы дышетсконзэ йылпумъясь Даниил Александрович соку ик синмаськиз. Со монэ сразу максяська шуыса вазе вал. Вал ним тулыян уг вазьы вал, максяська гинэ шуэ вал но. А мон Данко шуисько вал. Со эшъёсыз, группаысьтызы эшъёсыз Нанко шуо вал. Горькийлэн «Старуха Изергиль» произведениезъя. И мон но озьы ик дыши, соосъя ик вераськыны соин. Роза Яшина шӧдскымон пытьы кельтӥз удмурт кылэз эскерон ӧрын но, литература удысын но. Кандидатской, учебникъёс бордын ужан, литературая критика материалъёс гожтон, тодмо ӟуч поэтъёсты удмурт кылэ берыктон. Ваньзэ вераса но уд быдты. Со кылтодосъя, методикая 100 пала статьяослэн, 10 нимаз книгаослэн, пособиослэн авторзы луэ. Тэк улыны кулэ ӧвӧл. Тэк улса номыр но уг пӧрмы, номыр но уг поты ук. Роза Яшинаез, дано профессорез, али но шунытэн тодазы ваё УдГУын. Зэмос анай кадь, кылыныз ёттоз, нош сюлмыныз яратоз, шуо. Солэн ужъёсызлы, улон сюресэзлы сӥзем семинар ортчытыны чакламын тулыспалэ. Елена Егорова, Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵуказе Россиын печатьлэн нуналыз пусйиське. Шаерамы та дыре печатласа поттӥськись 200-лэсь ятыр ивор вӧлмытӥсь ёзъёс пусъемын. Берло аръёсы соослэн валтӥсез сюлмаськонзы одӥг — лыдӟисьёслэсь лыдзэс йылэтон. Уйпал ёросъёсын потӥсь «Иднакар» газет со понна умой амал шедьтӥз: гожтӥськисьёсыз пӧлын лотерея ортчытэ. Кылем арын ми шедьтӥм кунян. Кунян ми шедьтӥмы, Гербере сётӥмы, бен ведь кунянмес сётӥмы гожтӥськисьлы. Утӥз со кунянэз. Нош выль ар азьын парсьпи но утыны быгатӥзы, атасэз но утыны быгатӥзы, кроликъёсты но утыны быгатӥзы. Озьыен ми лыдӟисез ас бордамы кыскиськомы. Туэ тоже соослы маке но луоз. Удмуртиын пӧйшуръёсты лыдъян уж кутскиз. Со сярысь ивортэ элькунысь инкуазь узырлыкъя министерстволэн сайтэз. Ӧнерчиос койыкъёслэсь, косуляослэсь, кыр парсьёслэсь, балянъёслэсь, кионъёслэсь, росомахаослэсь, лудкечъёслэсь но мукет пӧйшуръёслэсь лыдзэс лымы вылысь пытьыоссыя тодозы. Тылобурдоосты кырын-бурын эскерем улсын лыдӟозы. Ивортонъёс бӧрысь пӧйшуранлы квотаос юнматыны но пӧйшуръёслэн лыдзыя югдурез эскеронын кутӥськозы. Нош али таиз возьматон видеосуредмыз зоопарклэн. Толэзь талэсь азьло отын тӧдьы гондырпи вордӥськиз. Видеоысь адӟыны луэ гондырпи синъёссэ усья ни, пыдъёсыз вылэ султыны туртте, кыдёке медаз кошкы, медаз кынмы шуыса, анаез-пиез кыз вайёсын шобыръя. Нош гондырпи ая-а, мумы-а, али тодмо ӧвӧл, но зоопаркын ужасьёс пичи пӧйшурез Айнолэн лымы пырыез шуо. Атайлэн Айно нимыз, атаезлэн, нош анаезлэн Думка. Туэ шаерысь йӧскалык огазеяськонъёс кылъёсты утёнлы но азинтонлы сӥзем проектъёссэс азинтозы. Улонэ пыӵалозы президент грант чотын быдэсъяськись ӵектосъёс но. Маин пусйымон вал ортчем ар но ма возьмало вуоноезлэсь, огазеяськонъёс кенешизы шуныт пумиськонэ вуж Выль арез пусъён ужрадэ люкаськыса. Туннэ шаерамы 39 йӧскалык огазеяськонъёс ужало. Арлы быдэ соос кылъёсты азинтонэн но утёнэн гердъяськем 100 пала проектъёссэс улонэ пыӵато. Мыло-кыдо пырисько президент грантъёс понна ӵошатсконъёсы но. Мийым, кылсярысь, 20-лэсь ятыр ӵектосъёс коньдон утӥзы. Туэ соос улонэ пыӵаны кутскозы. Ужрадъёсын ортчем ар узыр вал Ижкарысь Эшъяськон юрт понна но. Калык куспо тани мероприятиосты учкыны ке, «Удмуртия — наш общий дом», пиналъёс понна вал тунсыко проект, и озьы ик ми лэсьтӥм вал проект «Интеллектуальное пятиборье». Таӵе проектъёс тросгес но тросгес мед луозы. Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы понна валтӥсез ужрадзы — вашкала удмурт гуръёслы сӥзем «Чакара» фестиваль. Умой сямъя радъяськоз со туэ но. Соин ӵош выль проектсы улонэ пыӵалоз. Чакланъёсазы кырӟасьёс пӧлын ӵошатскон ортчытон. Удмурт кылы медаз ышы, быры шуса. Милям то соос Башкириын, мон ачим Башкириысь бере, соос милям уг бырло, но мукет ёросысь медаз быре. Соосыз ваньзэс огазеяса, ог-огзэс адӟыса, кызьы мар, кыӵе йылолъёс вань, кыӵе кырӟанъёс вань, ваньзэс озьы мед тодозы шуса. Туннэ шаерысь йӧскалык огазеяськонъёсты одӥг ужпум огазея: выжы калыкъёслэсь эшлыко кусыпъёссэс тупатон но юнматон. Любая другая национальность, она вызывает какой-то трепет, какое-то особое уважение. Вот, наверное, это вот просто с детства, если воспитывается в человеке, если человек бывает в атмосфере другой национальности, он уже с детства привыкает уважать другую национальность. Таӵе пумиськонъёс ӵапак эшъяськонэз кужмоятонлы ӟеч мылкыд сёто. Вуж Выль арез дэмен пусъён выль йӧскалык ужъёсты мытонлы волить сюрес мед усьтоз. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵуказе Вуж Выль ар. Сое пумитан сям асьме калык доры мукетъёсызлэсь вуиз. Нош та дыре удмуртъёс пусйылӥзы асьсэлэсь шулдыръяськон йылолзэс — вожодырез. Со сям-йылолъёс тросаз гуртъёсын али но уло. Пӧртмаськисьёс ымнырзэс вато, соосты медаз тодмалэ шуыса, ӵемысь воргоронъёс кышномурт дӥсясько: шорт дэремен, кышетэн, тыбыразы ныпъетэн. Кышномуртъёс нош пӧртмаськонэ воргорон кариськыса потало: берыктэм шубаен, изьыен. Вашкалаосмылэн малпамзыя, вожос — со кулэм муртъёслэн лулъёссы. Соин ик котькуд коркан соосты шумпотыса пумиталлязы. Именно та вакытэ адями тыршиз тросгес информация басьтыны со пал дуннелэсь. И, шуомы, кулэм муртъёслэн лулъёссы юрттӥзы вашкалаослэн малпамзыя та пал дуннеын адямиослы азьлапалаз умойгес, ӟечгес улыны. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.